Salut, salut les amis, on espère que vous allez bien. En tout cas, nous, ça va tranquille. On va vous faire un débriefing de ce 31e Lakou Santé. On est toujours dans la commune de Goyave. On est juste à côté, justement, de ce pont que vous avez vu qui est complètement, complètement arraché, démoli tout au fond. Bon, bien sûr, il fait un peu noir, vous allez voir juste les barrières. On a fait la vidéo précédente que vous allez pouvoir vous resituer un petit peu. Et là, on va faire de ce débriefing pour donner la parole, ben, à certains intervenants qui sont toujours là. On va commencer par Nèg Mawon Itanga et puis ils vont se succéder. Donc, profitez, ben, pour poser vos questions, ben, aux intervenants qui sont là ce soir, qui vont effectivement prendre la parole au fur et à mesure. Bonsoir, bonsoir. Nèg Mawon Itanga, ban nou dé ti mo asi jouné-lasa ki pasé an Gwayav, prèmyé fwa Lakou Santé ka vini adan komin Gwayav. Wi, Blo, sé bonswa. Mèsi kanmenm kè ou ka ban nou lapawòl. Ében, Lakou Santé, dépi kè i ka ègzisté, ka fè on travay mons. É jòdi-la, nou finalizé on sitiyasyon ki té vréman, vréman déplorab pou pèp Gwayav. Ében, mèsi ankò labann a Mona é konpanyi, é yo chak sé moun-lasa té vréman an zafè a yo jòdla. Franchman, la nou yé a la, sé, Mona ni labitid palé dé zansèt, ében, aba pa la, nou anba on gwo pyébwa, ében, lé zansèt vréman ka vwè nou é ka ban nou fòs-la, é yo ké kontinyé ban nou fòs-la. On bèl gwo pyébwa menm, en. Ki non a'y? Ében, sé on pyé mawogani, en, dapré mwen. Baobab. Vwala. Baobab. Vwala, ében, mèsi. Mèsi tout moun. Trè byen, mèsi, mèsi. Èskè ou ni on biten a di nou asi, paskè nou sa ka palé nou souvan dé vèti a fwi, èskè ou té ké ni on biten a di nou asi gwayav? Ében, gwayav sé on sous a vitamin C, épi a gwayav, té ni on biten yo té ka kriyé, anfen, an pa sonjé non a'y, yo té ka voyé, yo té ka mété'y an bokal, yo té ka voyé'y an konfiti dans le monde. An pa sonjé non a'y byen, bon, sé pa grav, sa ké rèvin on dòt fwa. Ou ké voyé on WhatsApp ban mwen, nou ké mété'y adan vidéo-la. Vwala, i pa ni WhatsApp. Alò, akoté nou ni on dòt moun ki ka fè pati di pèsonèl swanyan, sispandi dépi éfèktivman 11 mwa, prèskè on lanné. Nou ka vwè asi blouz a'y i maké éfèktivman Lakou Santé, i kistomizé sa, Lakou Santé. Alò, é dèyè osi, alò, vwala, bon, man ba'w on kou flash menm. Sa mérité on kou flash, en. Vwala, vwala, zò vwè, mézanmi. Alò, i maké syans, konsyans avè on piki, rézistans, Lakou Santé gaya. Zò vwè, a ben, Mimi, i kay prézanté é i kay ban nou ki non a'y é ki fonksyon a'y é ki jan i viv 31èm Lakou Santé lasa. Bonswa, kanmarad. Alò, bonswa, mwen sé Guylaine, enfirmyèz libéral. Alò, a pa nenpòt ki piki ki an do an mwen, en, Mika, sé on piki, ou ka vwè kè a pa on piki èvè san, i pa wouj. Likid-la ki adan'y la, sé on likid an fèy blé, mé an réyalité, an pa sav ki koulè a'y, paskè mwen menm pa sav ka ki adan'y. Oké? É i maké osi anba awa, sa vé di kè an pa vlé pran'y. Byen. Jouné-lasa, sé té on jouné vréman èspésyal paskè nou té an Lakou Santé an itinérans. É fò nou té fè travay-lasa pou nou té montré konpétans an nou owa pèp Gwayav. Paskè vréman, la, sé té priyorité an nou, yo té bizwen nou. Jòdla, sé té vréman le jou, sé té le moman. Paskè nou vwè on dézolasyon asi figi a yo, menm si yo pa té vlé parèt, mé ou ka santi kè sé moun-lasa, yo té bizwen libéré pawòl a yo. Moun-la, sé moun-la ni tèlman chaj yo ka gadé andidan kè a yo, kè fò nou té la pou nou té édé yo libéré tousa. Alò, nou pati di prensip kè nou an itinérans, nou kay dan lé sité, pou di yo kè nou la, nou la èvè yo, nou la pou swanyé yo, é kè nou pòté tibwen dè kwa ba yo osi. Davwa lè yo ka vini, alè nou ka enstalé yo, é la nou pé koumansé palé ba yo, é pou yo pé sa kontinié fè tou sa ki ni an kè a yo, fè sòti tou sa ki ni an kè a yo, é byen évidaman, èvè sikològ-la ki té la la. Mèsi, mèsi, kanmarad. Alò, jis akoté a'w, nou ni éfèktivman Kémé, éfèktivman. Kémé, ban nou dé ti mo, Kémé. Ban nou dé, ou sé stilis an nou, ou sé stilis an nou. Alò, ban nou jis dé, ou pa bizwen ban nou twa, ban nou dé ti mo, paskè ou trè enpliké. Dépi kèlkè jou, ou ka di nou, Mika, nou ni Lakou Santé la, zòt ka fè on komin an mwen, an Gwayav, donk an pé pa ne pa ba'w lapawòl, paskè sé ou ki mèt a afè osi. Ou sé on, pa di Gwayavyèn ou Gwayavirèn, donk ou sé on moun Gwayav, alò ban nou dé ti mo asi 31èm Lakou Santé la sa. Wi, byen bonswa, pèp Gwadloup. Bon, an vin rèsté Gwayav, mé an pa moun Gwayav. An sé on boujwaz de nésans. An sé moun Pètibou, mé an vin rèsté Gwayav. Mé antouka, kon an èspliké'w, Mika, lè lendi maten, an vin vwè sa i pasé la, yo di pon-la sa sédé. An vin vwè sa i pasé, sa pa té ni non pou té èspliké sa. É jòdla, sa nou fè la, opérasyon nou fè la, mwen pa swanyan, pa pèsonn an swanyan, kon doktè Mona ka di, mwen ka rann moun bèl. Mwen pa bèl, mwen ka rann moun bèl. Mwen pa bèl, mwen ka rann moun bèl. Alò, défilé-la i té fèt douvan CHU la, sé mwen ki té réyalizé sa. É i ni kèlkè mwa dè sa. Antouka, an té trè, trè, trè kontan dépi 6 è di maten, prèmyé moun rivé la, paskè kòm an dè Gwayav, pou té résèpsyoné dlo é tout machandiz kè nou distribiyé jòdla. Konbyen palèt dlo zòt risivwè? A, nou té ni dé palèt dlo. Dé palèt dlo, é nou distribiyé bon dlo jòdla, mé vizavi ni dlo-la nou ba sé moun-la jòdla, mé nou pòté bon konsèy. Anfen, lé pwofésyonèl té la, dè santé, pòté onlo konsèy pou sé moun-la. É an ka pansé nou fè sé moun-la byen, mé pèsonèl dè santé-la ka fè plis dè 1 an yo pa travay, yo pa ègzèsé, an ka pansé kè yo osi, yo fè yo di byen osi dè èvè pèp a yo, é dè kouté pèp a yo, é dè tann pèp a yo. An ka pansé sa fè yo onlo byen osi, kwa. É mwen menm ki pa pèsonèl dè santé, an vwè dé moun vin vè mwen, mandé mwen, apré an té ka dirijé yo, paskè mwen pa pèsonèl dè santé. Mé antouka, woulo bwavo pou tout lé pèsonèl dè santé té la jòdla. Yo tout, an ka di yo on gran mèsi. É sé a rèkoumansé, piskè sé moun-la, nou poto menm pati, yo té ja ka mandé nou ki tan zòt ka rèvin, mé nou kay òganizé sa, nou ké fè on réinyon simenn pwochèn, nou ké rankontré nou, épi an ka pansé kè la, jòdla, pèp Gwadloup, pou sé pèsonèl dè santé-la ka fè 1 an, yo ban nou onlo, yo ba sé swanyan-la onlo, é jòdla, sé a swanyan an nou dè rann pèp Gwadloup tou sa pèp Gwadloup ba yo pandan 1 an. Alò, an ka pansé kè tout lé swanyan, si zòt ka tann mwen, é si zòt ka tann kolèg a zòt ki té la jòdla, fò zòt pran si zòt é fò nou miltipliyé lé zopérasyon dan tout la Gwadloup. É sa ké fè zòt di byen dè rètwouvé lè piblik épi dè rètwouvé métyé a zòt osi. An ka pansé sa pèsonèlman, kwa, anfèt, kwa. Mé sinon, franchman, sé té on trè, trè bèl gran jouné. Antouka, mèsi a zòt tout. É mèsi, Michael. É pa oubliyé aboné zòt. Aboné zòt. Aboné zòt. Mèsi, mèsi, Kémé, mèsi, sé janti, sé janti. Alò, jis akoté, nou ni Doktè Mona Edreville, Doktè Mona Edreville ki, dépi an vwè'y jòdi-la, an pa vin wè'y toutswit, en, paskè an vwè i té o fou é o moulen, é apré sa an twouvé i té adan on sòt dè boulvès, an vwè i té, an ni labitid vwè'y, mé la an vwè i té la, mé i pa té la. An santi kè, kòm sé on moun ki ka travay dan lè médikal, ou sa, ou ka travay dan sa, ou ka dan sansibilité, an ka sipozé, paskè mwen pa médsen, kon di Kémé, kon di Kémé, an pa médsen, mé an ka pansé kè sé dé moun ki ni kè a yo, éfèktivman, men a yo, é dè ou ka travay avè dé moun, ou ka pran sitiyasyon a yo jòdi-la, sa kè ou vwè, an santi ou té afèkté, ou té on jan, ou té adan pansé a'w, donk, di nou jan ou viv sa jòdi-la, 31èm Lakou Santé a sa, ou kè ou sòti andidan kaz a sé sinistré-la. Lakou Santé fè on Lakou Santé èksèpsyonèl. É sa nòmal, piskè nou adan on sitiyasyon èksèpsyonèl. Mé fodré kè Lakou Santé kontinyé fè sa i ka fè la, menm si pa ni sitiyasyon èksèpsyonèl. É sé sa ki ké réparé Lagwadloup, sé fè an sòt kè toujou ni on boula. On boula, sé sa ki ka ba'w tonus, sé sa ki ka réparé'w. É dè tanzantan, makèl-la, i ka ba'w dé ti aksan. É nou bizwen lé dé, nou bizwen boula, nou bizwen makè. É Lakou Santé ka fè lé dé dépi on lanné. Nou, tou lé vandrèdi, dépi Grèv a manjé a Denis Delumeau, a pa dépi on lanné, sé dépi Grèv a manjé a Denis Delumeau, lèspri Lakou Santé monté. É sa sanblé lé swanyan, ki lé libéro, ki lé ospitalyé, alantou a'y. É piti a piti, kon Denis té ka di, en, fò chak moun twouvé on biten pou fè. Ében, chak moun twouvé on biten pou fè adan Lakou Santé. É jòdi jou, sa té évidan ke fò nou té isidan, koté rivyè-la, ki aprézan tou kalm, en. Ou pa té jen di ke rivyè-la monté, gwosi é ay chalviré tout katyé a Zak, a Légwiy. Ou pa té jen di sa. É poutan sa fèt adan lannuit di 16 o 17 sèptanm, 33 an apré Hugo. 33 an apré Hugo, Fiona frapé. É sé vré, nou té ni on mélanj de santiman jòdi jou, davwa nou té kontan. Paske nou té ka fè sa nou sav fè, sa nou yé, sé sa. É an menm di tan, nou vwè onlo soufrans, é nou sav rèkonnèt lasoufrans, non sèlman paske sé métyé an nou, mé paske nou menm, nou ka soufè. Nou menm, nou ja soufè onlo. Nou abityé avè soufrans-la, mé donk nou sav rèkonnèt lé moun ki ka soufè. É jòdi jou, nou vwè dé moun, dé Gwadloupéyen, dé Ayisyen, dé tout moun ki ka rété la, anfen, tout moun Gwadloup, ki té an boulvès toubòlman. Sé konsidiré yo fijé. Lè ou ka rantré la, ou ni lenprésyon ke pa ni lavi ankò. É rega a sé moun-la, i kay lwen, i kay trè, trè lwen. Ni on madanm ki ka répété tout longalé, Fiona pati èvè tèt an mwen. Fiona pati èvè tèt an mwen. Toujou, la, toutalè-la, nou pasé wè èl ankò, i ka di sa, i ka di sa an riyan, mé an menm tan, ou ka byen santi ke, éfèktivman, i ka santi ke tèt a'y pa byen. É nou ay kontré lapopilasyon, yo menm a yo, yo vini. É sa ki té fò, sé ke prèmyé moun-la ki vini owa an nou, lè i vwè nou, dlo sòti an zyé a'y, i mété, i pléré, i pléré, i pléré, é sé té prèmyé pasyant an nou. Ében, nou swanyé'y, nou fè sa nou sa fè, é dòt vini, nou vwè plis de 40 moun ki vini la, mé nou ay vwè osi dé moun andidan la ZAC. É yo rakonté nou an ki jan mò-la vin owa an yo, é an ki jan, ében, yo siviv. É sa ka ba'w plis fòs, anfèt, paske lè dé boulvès konsa ka vini trè vyolan, la sé on boulvès ki natirèl. Nou, sé té on boulvès trè vyolan, a nonm ki ka désidé, nonm ou fanm ki ka désidé ke ou pa ka viv ankò, kèlanswa, dépi biten-la vyolan é ka siprann vou, ben sa ka ba'w on twomatizm. É érèzman, di bonè, té tini èvè nou sikològ an nou, ki ké palé'w de chòk-la ke lapopilasyon tini. É, ében, wè, nou fyè. Nou fyè de sa nou pòté. Nou fyè dé konsèy ke nou ba lapopilasyon, paske té ni moun ki té ka maché pyé ni. Nou di yo non, sitou ay mété on soulyé an pyé a'w, davwa la i ni on pakèt labou, ou pé trapé lèptospiroz. Lè nou ritounen an fen a swaré-la, sé menm moun-la ki té maché pyé ni té ka maché avè soulyé. Donk, pou nou, sé on viktwa. Sé on viktwa paske nou sav ke nou ka fè prévansyon, nou ka pran douvan avan douvan pran nou, é fò pa sé moun-lasa malad. Òganizasyon a santé an nou ja tou kakakòk, donk nou pé pa pèmèt nou de trapé dé maladi ke nou pé évité. É la, sé lokazyon vrèman de évité dé maladi évitab. Donk nou kontan la, é sa ka fèt tou natirèlman, é lé zansyen, enfimyè an patikilyé, ki adan Lakou Santé, ében, sé yo ki di nou, mé toutswit, en, fò zò ay asi le téren. Fò, zò pé pa rété la, fò zò ay si le téren, paske an tan lontan, lè dé biten konsa té ka rivé, non sèlman le vwazinaj té ka pòté mannèv, mé lé swanyan adan lé dispansè, èvè le konsèy, à l'époque c'était conseil général, ében, yo té ka òganizé yo pou ay adan tout lé komin pou ba moun konsèy, pou pa bwè dlo, pou pa maché pyé ni, pou fè atansyon a sé rimèd-la. Donk, sé on réflèks ke nou té tini é ke nou pèd. Poukwa nou pèd li? Paske, ankò on fwa, yo ka enstitisyonalizé tout bon sans an nou, é a fòs de sa, ben, nou ka pèd tout bon sans é nou ka atann. Nou ka rété é nou ka sibi. Atann, A, rété, R, sibi, S. Nou ka atann, rété, sibi. Nou pé pa atann, rété, sibi tout lè. Nou sav sa nou ni a fè, nou ka fè'y. É la, mwen an fyè de sa nou fè la la. É fò nou kontinyé libéré lé swanyan, libéré, nou ka libéré lasanté, sé wòl an nou. Pa ni ayen ki ka anpéché nou de pòté mannèv pou popilasyon an nou. Ben, nou fè'y jòdi-la é nou kontan. Alò, ou di nou, éfèktivman, arété rété sibi, éfèktivman, an sinonim, an référans a l'ARS. É sé vré ke ni dé moun ka di dan lé komantè, wi, mé pou zòt arété sibi, zòt ni ka pran piki-la. Donk, wi, donk, oblijé mandé'w paske sé moun-la. Sé dé moun ki ni bokou d'humour, d'humour. Vwala, donk, an kay pozé'w kèsyon-la, paske anlo moun ka di, wè, ben, zòt ni ka, pou arété sibi, é ki pran piki-la, é ben, fini sa. Donk, ka ou ka di sé moun-la sa? Paske ni plizyè kalité piki. Alò, ki jan de piki? Si moun-la vé réponn, réponn. Répondè, réponn. A pa jòdi-la. A bon. Plizyè. Plizyè jou, moun ka di sa si lé rézo. Donk, piki a Macron la, yo ka di pran piki-la. Mé alò, nou sav, mwen sé konsa yo lévé mwen, an pa ka achté chat an sak. Sé tou sa an pé réponn. Nou ja palé asé dè biten a piki-lasa, annou gadé douvan. La, i ni moun ka soufè. Ni moun ki pé ké dòmi, ki pa ka dòmi lannuit. Ni an madanm la ki di, la, i vin la, i di sa ka fè on simenn i pa ka fèmé zyé. Ni moun-la ki bizwen lenj, ni moun-la ki bizwen dlo, ni moun-la ki bizwen tou sa ki fo pou viv. Alò, annou sòti dèyè do a ékran an nou, é annou vini. Lè nou ka fè sa, franchman, Mika, sa ka ba'w lasanté, en, ou ka santi'w byen. Afòs rété dèyè, ka tchaté, ka fè komantè, nou ka pèd laréyalité. Wi, wi. É apré sa, nou pa sav, anfèt, jistèman, lè dé biten konsa, kon lanati ka vin la, konsa, nou pa sav ka pou fè. Donk, la, jòdi jou, adan Lakou Santé, nou koumansé réfléchi, mé ka pou nou mété an kaz an nou, pou pa dlo chayé. Ben, pa ègzanp, on kès métalik, fò ou ni sa a kaz a'w, dépi dlo ka monté, ou pa sav si dlo-la, si an ka, ou ka mété tout biten-la adan on kès métalik. Ou ka fè foto dépi alè-la, pandan zòt ka gadé nou, ében, sonjé pran foto a tout papyé a zòt, papyé ki enpòtan, foto a paspò, skané'y é mété'y an lign, konsa ou ké twouvé'y. Mété dlo, toujou fò ni dlo davans de koté. Mété radyo a'w, fò radyo a'w ni pil. Bon, sonjé achté pil pou radyo a'w. Sonjé ni on lanp. Lanp a pétwòl kon avan, ou lanp élèktrik, mé antouka, fò ni on wouchaj, si sé on lanp élèktrik, ni on wouchaj. Sonjé ni tou sa ki fo, sonjé ni on doub de klé. Doub de klé a loto a'w, doub de klé a kaz a'w. Tou sa sé dé biten ki enpòtan. Sonjé mété pou lé moun ki malad. Sonjé mété sé rimèd-la adan on saché. Ou sav ke mové tan kay pasé, ében, mété adan on saché. É mété, fè pwovizyon. Alò, rimèd ka périmé. Mé sé lè ou, menm jan ou ka vwayajé, lè on moun ka fè, Gwadloupéyen, mé vwayajé, lè ou ka vwayajé lwen. Ében, nou toujou ka di sé moun-la, pran dosyé a zòt, fè doub a dosyé a zòt, mennen dosyé a zòt èvè zòt, é mennen rimèd pou omwen 1 mwa, paske ou pa jen sav si lavyon-la pé pa, ou pé pa pati, lavyon-la ni réta, et cetera. É ou adan on péyi oti la, sa pa fasil twouvé rimèd-la, mé omwen ou sav ke pandan 1 mwa, ében, ou ké ni rimèd a'w ki ta'w èvè'w, paske sé dé rimèd ki enpòtan pou ou ni lavi. Donk, sé dé réflèks konsa ke fò nou travay pou nou pa twouvé nou pri adan trakna, paske sa ka sanm on trakna, ou ka di, ou ka vwè larivyè-la trankilman, épi la, finalman, ou ka twouvé'w pri, prizonyé. É sé sa ki fèt pou anlo moun la ki prizonyé. É nou dé témwanyaj ki té vrèman boulvèsan. É ben, nou ké kontinyé rékéyi pawòl a moun pou jisteman fè le relais é ba moun konsèy é rètwouvé tout sans an nou pou nou pran douvan avan douvan pran nou. Alò, jisteman, sé pou sa ke an pozé'w kèsyon-lasa, paske ou sav ke an Gwadloup, nou méchan ant nou. Nou, défwa, nou ka di dé biten ki méchan ant nou, mé sé fason an nou dè enmen nou. Sétadi ke nou, non, mé sé vré, en, nou enmen nou ant nou, é nou rèd ant nou, é sé pou sa ke défwa, nou ka èksprimé lanmou an nou, nou ka pansé ke, paske sé moun-la, pa ègzanp, la, nou ka rèvini a sitiyasyon-la, zòt sé kanmenm dé pèsonèl ki pa touché lajan dépi prèske on lanné, é sé zòt ki ka pran tan a zòt, énèji a zòt, savwa a zòt, é ti bren lajan ke zòt pé ni, ke zòt ka pran'y pou zòt pé sa envèsti tan a zòt é vini an solidarité a dé moun osi ki pa ni, alò ke défwa sé moun-la ki ni an Gwadloup la pétèt pé ké envèsti, yo ké di, bon, de toutes les façons, sé politik-la ki édé yo, dépi yo ké paré. É sé zòt, éfèktivman, sétadi ke an ka pansé ke sa ka fè sé moun-la soufè osi, dè vwè ke sé zòt ki ka vini sanblé, zòt ki pa ni, ka bay. Donk, pétèt sé pou sa osi yo ka di, mé sé moun-la yo pa ni é yo ka vini édé moun, ou vwè. Donk, sé déja on biten ki trè nòb, ki trè bèl. Mé yo ka di, mé kijan yo té ké pé édé zòt? Donk, pétèt sé pa rapò a soufrans a yo, yo ka di, wi, mé poukwa yo pa, sa ka fè yo mal, yo ka di, poukwa yo pa pran piki-la pou nou arété vwè yo soufè? Arété soufè, sé sa, ou vwè sa an vé di'w? Wi, pétèt sé pou yo ka di, mé yo té ké vé vwè zòt arété soufè, paske sa ka fè yo mal osi. Pou vou, ou sé on kardyològ, akoté nou ni enfimyèz, nou ni tout moun, la akoté nou ni sikològ, nou ni, vwala, nou ni plizyè moun ka travay, plizyè, zòt ka réprézanté plizyè moun ka soufè, plizyè moun ki konpétan, ki fè lékòl é ka soufè. Donk sa ka fè tout moun mal dè vwè zòt adan sitiyasyon-lasa. Donk, an ka pansé ke pétèt sé pou sa yo ka pozé sé kèsyon-lasa. Mé fò ay pli lwen. Wi, nou adan on èspès dè siplis, sé vré. Mé nou préféré pa pran piki-la plito ke dè fè, dè divini strange fruits. Strange fruits, sa ka fè mwen sonjé chanson a Billie Holiday é chanson, é Nina Simone rèprann li. Yo té vé sispann nou, é nou désispann dépi le départ, nou di non. Alò wi, sé yo ka désidé sispann nou, mé nou désispann davwa nou mobilizé avè le collectif des organisations en lutte depuis le départ. Mobilizé, lè ou ka di mobilizé, sétadi ou ka boujé. Yo té vé ou rété la, pa boujé. Wi, wi, sé si. Ou sispann, pa fè ayen. Parèy lè yo té ka di'w konfiné, ou ka rété akaz a'w, pa fè ayen, pa pran, pran sa yo di'w pran, mé rèstan-la pa pran. Si ou ni rimèd razyé, yo, pa chèché, pa pran. Mé non, nou montré nou lé swanyan ke nou ni la posibilité dè di non. Alò, menm si sa rèd, paske éfèktivman, mwen pèsonèlman, mwen, dépi désanm, an pa ni lajan ditou, ditou pa. Érèzman, di bonè, dé moun ka vin pòté dè tanzantan, ben, manjé, épi dé konfrè ka ba'w on pal, é fanmi a'w osi. Mé vi an mwen pa kon avan. É la, jòdi-la, an rèpran sans a sa an aprann. Dépi Lakou Santé fèt, en, mé jòdi-la patikilyèman, davwa nou sòti, nou té oblijé sòti an soufrans a nou menm an nou pou ay vwè lézòt, ében, sé sa nou yé, sé sa wòl a lé swanyan. Lè ou ka swanyé on moun, ou ka vin èvè, ou ni pwoblèm, en, a kaz a'w. Mé fò'w lagé tout pwoblèm a'w a kaz a'w pou ou pé sa konsantré asi soufrans a moun-la ke ou ka swanyé. Ében, sé sa nou fè jòdla. Nou lésé tout soufrans an nou dè koté pou nou pé konsantré nou si soufrans a lé moun ki ka rété Zak de Légui. Sé sa nou sa fè é sé sa nou fè é pon moun pé ké anpéché nou fè'y. É sé sa nou fè jòdi-la é nou fyè. Nou fyè dè sa nou fè jòdi-la. Alò, si an byen konprann, éfèktivman, le Lakou Santé, sé osi an ègzitwa pou zòt, lèfèt dè ègzèsé sa zòt aprann fè, sa ka pèmèt zòt dè fè sa zòt enmé fè sirtou. Donk, sé an sòt dè ègzitwa pou zòt kè zòt ka fè tou natirèlman é kè zòt ka di, bon, ni lé pwoblèm, en, nou ké jéré lé pwoblèm, nou ni avoka, nou ni sèsi, nou ké jéré. Mé an atandan, nou vé patajé sa nou aprann avèk popilasyon an nou, sé byen sa? Wi, sé byen sa. Lapopilasyon an danjé, Mika, lè ou ni an moun ki kay mò mantalman oubyen fizikman, wòl a'w dè swanyan, sé dè pòté asistans. Alò, nou ka pran an ègzanp. Ou ka vwè an moun ka fè an arè kadyak la, ki tou pré a'w la, oubyen ka fè an malèz. Ou pa ka fè ayen paskè ou sispann. Non, je ne peux pas toucher parce que je suis suspendue. Qu'est-ce qu'on va me faire si je masse la personne, si je fais repartir son cœur ? Parce qu'en fait, je suis suspendue. Ouais, c'est ça. C'est pas possible. Menm si sé moun-lan la ki la la, yo pa fè arè kadyak, mé sé tou kòm. Paskè lavi arété. Lavi arété pandan kèlkè zè. Yo té ni lenprésyon kè sa yé, yo té ka pati. É sa èkstraòdinè kè pon moun pa mò la. Tou lé zègzanp kè nou tann, chak fwa sé té dé zègzanp, dé lègzanp ki ka mété'w an boulvès, paskè ou ka di, mé kijan sé moun-la yo fè pou sòti adan sa? Sé té an prizon, an fèt, en. Sé té konsidéré yo té an prizon, yo pa té pé ouvè pòt a yo, paskè si yo té ka fè sa, ében, dlo-la té ké rantré. É sa ki té ni an mézon diplèks, ében, yo té pé monté anwo, mé sa ki té anba, ki pa té ni diplèks, yo pa té ni pon solisyon. Sé pou sa, ni dé vwazen ki vin kasé finèt pou fè sòti sé moun-la adan kaz a yo. Ben, yo viv dé, anfen, yo viv lorè, kwa. É nou pé pa di, é sé kon pou le Covid, nou ka sonjé témwanyaj a on moun ki vin asi Lakou Santé, ki di ki hay sa, lè i ka tann moun di, c'est passé, tu es là, tu as eu le Covid, tu as failli mourir, mais c'est passé. Jous a lè, on lanné apré, i ka di, i toujou twomatizé. Donk, lé moun ki la la, ki sibi siklòn-la la, nou sav kè sa ké pran tan pou yo pé sòti sé limaj-la kè yo tini douvan zyé a yo. Tou sa ki vin la di, yo ka vwè dlo, dlo ka monté, yo pé pa dòmi, pétèt kè sa ki ni ensomni pé pa rivé dòmi paskè yo pè, yo pè rivyè-la monté ankò, é dlo ka vin chayé yo. Mwens lapli ka tonbé la aprézan, yo pè, é yo vé pa rété la ankò. Donk nou, antan kè swanyan, nou ni labitid kouté moun. Avan ou swanyé, ou mannyé moun-la, fò ou kouté'y. Donk sé sa nou fè, nou kouté yo. Épi apré sa, nou mété yo adan on kokon lakou, nou swanyé yo, nou pran tansyon, nou pran glisémi a yo, nou mété yo an konfyans, nou ba yo bwè té sitwonèl, té ni fwi osi, mélon, épi yo fè masaj, tout kalité masaj, épi yo vwè sikològ-la. É nou ba yo on pakèt konsèy, nou ba yo lé gazèt, gazèt Lakou Santé, lé flyer, otila, ében, Michel Gérard fè on sésyon pran prékosyon, é lè siklòn-la rivé, ében, i fè on mo la pou di tou sa pou nou fè, sétadi kè sa sé lé zansyen, yo ni labitid dé réflèks. Man Dulac, parèy, i di nou, fò zò ay si lé téren. Donk nou kouté yo é nou di nou fè sa nou té ni a fè. É nou kontan paskè éfèktivman, lèkspéryans, le retour d'expérience, sé sipè enpòtan. É la, pa ègzanp, la, prévansyon-la, sé fò pa moun trapé leptospiroz, fò pa yo trapé tétanos, fò yo vérifyé carnet de santé a yo. É vwala, nou ba yo kèlkè konsèy ki enpòtan. É nou pasé an loto èvè Hygiaphone. É sé Nouvel Élan, Nouvel Élan pou Gwayav, sé yo ki mété nou alèz, ki mété an tant la, é ki pèmèt osi kè nou sikilé èvè loto a Man Kémé, Hygiaphone, loto a'y. Nou palé kolé politik, mé nou pa politik, en, nou fè kanpagn, mé a pa kanpagn élèktoral. Nou fè kanpagn pou di sé moun-la, pran santé a zòt an men, mi sa pou fè, mi sa pou fè, mi sa pou pa fè. Donk nou fè sa laprémidi, épi lé moun vin, épi vwala. Donk nou kontan. É, ében, si zò bizwen nou an dòt koté, mi sé sa mésaj-la, ében, Lakou Santé la a sèvis a zòt. Exactement. É nou ni an tèks ke nou fè, ki an maké jou a siklòn-la. É ja ni onlo moun ki ja siyen, dé médsen, enfimyé, moun de la sosyété sivil, pou di nou ka libéré santé an nou. Nou ka libéré santé an nou. Sé nou ki ka fè'y, nou ka libéré santé an nou, nou ka libéré nou, nou ka libéré lé swanyan. Alò, nou ni an moun ki konèkté, an pa konèt li, Sego Yogo, Yago. Sa ka di on biten. Sa ka di on biten. Zò ké palé apré. Alò, jis akoté, nou ni éfèktivman, ben, jisteman, an kamarad ki ka mennen an fòs osi, ki psikològ a Lakou Santé. Alò, jòdi-la, an vwè ou ka ègzèsé osi, an vwè ou ka palé ba sé moun-la, ou sé an moun ki trè pozé, alò, èskè ou asisté adan fòmasyon-la, mé nou ka twouvé'w trè kalm, ou trè apézé. Vwala, érèzman, wè, trè apézé. Alò, kijan sa pasé, dé moun ke ou rankontré, paskè nou menm nou té Riviè-dé-Pè, é sé vré ke mwen ki pa dan le médikal, en, mé dépi an diskité avè sé moun-la Riviè-dé-Pè la, an di mwen, fò ke sé moun-la vwè on psikològ pou édé yo, pa di yo fou, en, mé an ka di ke, paskè anlo moun, vou ki èspliké nou sa, anlo moun ka di, pou yo, dè wè on psikològ, on psikyat, sé ke ou fou, alò ke non, sé dé moun ka édé'w a réparé dé biten ki kasé, ki brizé, é andidan'w. Éfèktivman, nou pa la yenki pou moun fou. Donk, alò, kijan ou twouvé sé moun-la ? Ah, bonjour. Bonsoir plutôt. Nadia Gob, an psikològ, psikotérapet, an psikològ néwopsikològ à la base, é an psikotérapet EMDR. Donk, jòdla, éfèktivman, té an jouné-la avè Lakou Santé, sé té an moman fò, trè fò, dapré mwen, paskè sé anlo doulè, anlo soufrans ke nou twouvé la, é an ka èspéré ke nou pòté ba yo an ti rékonfò kanmenm. Paskè, kon moun-la té ka di, nou éséyé ba yo tou sa nou sa fè. Donk, pou mwen, nou té an plas an nou, nou té an misyon an nou, owa popilasyon an nou. Donk, menm si yo sispann, mwen pa menm palé dè sispann, donk, ka di mwen nou an rézistans. É rézistans-lasa, sé osi montré nou prézan, la fò nou yé. É la, nou té akoté a pèp an nou, ki an soufrans. Donk, soufrans an nou, i pa ni pon enpòtans adan sitiyasyon-lasa. Donk, mi sa an té pé di'w, an pa sav si ou té vé dòt sa, ah wi, dòt non, mé, biten. Ah ben, sé si. Ah ben, la ou rantré adan an chanm a kèsyon menm. Alò, dikou, an vwè ou té ka éfèktivman tapoté men a sé moun-la, pandan ou ka palé ba yo, ka tapoté men a yo. Èskè sé jis an anti-strès oubyen sé pou vrèman ramné dé, ka sa vé di ? Donk, sé an tèknik térapetik, sé de l'EMDR, sé mouvman bi-altèné ke ou ka fè, mwen an ka fè'y an men, mé ou pé fè'y douvan zyé. Sé pou désansibilizé, anfèt. Nou adan an sitiyasyon où sé moun-la yo viv an chòk, yo viv an chòk émosyonèl. Nou twouvé nou èvè anlo moun ki ankò an éta de sidérasyon. Donk, yo an jan pèd, yo pa gè sav, lè toutalè-la, yo té ka palé dè moun ki ka di tèt a yo pati, yo pa byen, yo pa ka twouvé yo byen, yo pa sav sa pou yo pé fè, pou yo pé myé. É donk, la, sé té lokazyon dè ba yo posibilité palé déja, èksprimé soufrans a yo, mé osi déchajé évènman-la, déchajé'y émosyonèlman, paskè sa yo viv tèlman fò kè i twomatik, anfèt. É yo ni dé flash, tout sé moun-la kè nou vwè la, yo ka palé dè imaj a dlo kè yo vwè, yo ka vwè mèb ka pati, yo ka vwè biten ka pati. É donk, fò nou, pou évité kè sé moun-lasa dévlopé an strès pòs-twomatik, nou oblijé déchajé, édé yo déchajé émosyonèlman souvni-lasa. Pou i pé entégré kon tout souvni é pou pèmèt yo pasé kap-lasa. Mèsi, kanmarad. Èske ou té ké ni on mésaj a voyé pou sé pèsonèl-la, éfèktivman, ki, jistèman, sispandi, paske la, nou vini an solidarité, mé nou ka sonjé, éfèktivman, sé moun-la, sé pèsonèl-la ki san salè la, dépi prèske 1 an, é ki anlo ki pa lwen di burn-out, en, paske yo la, yo fò, yo gaya, mé andidan a yo, sèlman kouto ki sav sa i an kè a jiwomon, dépi yo rantré an kaz a yo lèswa, é yo ka défwa pléré tousèl, yo ka pléré tousèl. Jòdi-la, an té klinik Les Eaux Claires, vini an soutyen a yo, é an vré moun té ka pléré, moun té ka pléré, nou pa ka filmé sa, mé an vré dé swanyan ka pléré an kwen a yo. Sa ka rivé souvan, vou, ou dwèt plis okouran ki mwen, ki mésaj ou ni a voyé ba yo? Sirtou, prèmyé mésaj, sé pa rété tousèl. Pa rété tousèl é pa ézité alé vè dòt moun, vè dòt pwofésyonèl, paske, anfèt, sa ki entérésan adan Lakou Santé, sé ke ni tout pwofésyonèl. É donk, an moun ki ka pléré, i pé twouvé an psikològ, an moun pou pé kouté'y an ti moman, pou pé déchajé. Kon an té ka palé dè déchajé toutalè-la, yo osi, a pa yenki lè yo vwè ni gwo sitiyasyon, ni gwo katastwòf, ke moun ka itilizé sé tèknik-lasa. Sé dé tèknik ka itilizé a tou moman, anfèt, adan psikoterapi, apati di moman sé an térapet ki fòmé a tèknik-lasa. É menm pou moun ki pa fòmé fòséman, ni dòt mannyè dè édé kolèg an nou, dè édé dòt pwofésyonèl ki sispandi, paske éfèktivman sé vyolans. De la menm mannyè ke nou palé toutalè-la dè tanpèt ki té la, nou té adan vyolans, sa té vyolan pou sé moun-la, yo an kaz a yo, yo an sékirité, yo kouché, épi sibitman fò yo lévé, fò yo òganizé yo, paske vi a yo an danjé, vi a timoun a yo an danjé. Donk, sa vyolan, mé sa yo ka fè nou osi vyolan é ka diré dan le tan. Donk la osi, sé moun-lasa, fò pa yo ézité a ay vwè an dòt pwofésyonèl, ay vwè an psikològ, palé pou dépasé sa. Paske nou pé pa, de toutes les façons, nou pé pa rété adan sitiyasyon-lasa konsa. Dakò? Donk, ni soufrans, sa difisil, sé éfèktivman sa trè difisil, mé fò nou, sé yonn a lòt, sé nou, nou ka édé nou antrè nou pou nou pé sa ay édé lézòt. Mèsi, mèsi, doktè. Alò, jis akoté, jis anba, nou ni on dòt kanmarad ki ka mennen on soutyen osi pou pèsonèl-la. I ka èspliké nou istwa a'y, nou té ka fè on long entèvyou avè'y. Nou ka rapwoché nou an limyè-la. Nou ka rapwoché nou an limyè-la kanmenm, paske nou mété tout moun an wotè, donk, a pa paske ou ja trè gran, a pa paske ou ja gran ke nou pé ké mété'w an wotè. Vas-y, présente-toi é èspliké nou jòdi-la. Byen bonjou tout moun. Alò, an sé enstriktè an lokomosyon, Libia Samson. Sé an spésyalis èvè sé moun-la ki pa ka vwè ou ki ka mal vwè. Mé jòdla, lè an vin jwenn sé zòt swanyan-la, sé té sitou pou on prézans. On prézans paske de toutes les façons, tout moun bizwen on prézans. Ki ou byen, ki ou pa byen, ou toujou bizwen on prézans. Paske nou adan on sosyété, é pou on sosyété fonksyoné, maché, ében, é maché dwèt, fò ou toujou prézan ba'w é ba sé lézòt-la, paske sinon a pa on sosyété. Donk sé pou sa ke an té la jòdla, é an ka tyenn a présizé ke nou té byen plis ki tout sé moun-la ki ka fè pwen-la, la nou ka fè la ansanm. Nou té le double omwen, le double de swanyan, é ni onlo moun ki vin, é nou ay owa onlo moun osi. É donk, vwala, ni le double de sa zòt ka vwè la la. Donk, vwala. É an té vlé li ba zòt, paske an té vlé adrésé mwen a la popilasyon, a pèp an nou, pèp Gwadloup. É donk, an ka li zòt dé, twa mo, kat pawòl a Mona Édreville, doktè Mona Édreville. 17 sèptanm 2022, bann zil Gwadloup anba dlo, san dlo, nou la pou swanyé zòt. Bann zil Gwadloup anba dlo, mi penn é boulvès, mi, on sèl wélélé, on dòt kalité éta dirjans ka tonbé asi péyi Gwadloup. Nou ka réklamé yo sèvi lamenm la èvè tout moun a lasanté. Yo arété sispansyon a tout swanyan. Léta enni baré adan travay a yo èvè vyolans é enjistis. I ja lè, i ja ka tan. Dépi lanné é lanné, dépi difé té pri an CHU Gwadloup, la mwa novanm 2017. Épi tout boulvès a laliwonaj. É tout sé maladi san bout la, makè santé pasé an nivo wouj. Popilasyon an nou vin kadik. Lèspri a yo a létwa. Afòs sibi politik piblik a lasanté ki pa fèt pou'y é ki pa bon pou'y. Adan lannuit a 16 a 17 sèptanm 2022, tanpèt Fiona tonbé asi on tè a dézè médikal ki pli vid ankò dépi dé lanné yo ka sispann swanyan. Fiona ka lésé onlo penn é mizè dèyè do a'y. Men pli mové ankò, i ka riské woulé sé blèsman an kè é an kò a pèp an nou. Mi nou ankò adan on sitiyasyon sanitè èksèpsyonèl ki toujou la an vérité, toujou ka wouviré, alé kontinyé, kon maladi ka la asi'w. Afòs i ka woukomansé avan menm i bout. Annou korijé sa. Sé érè-lasa, on fwa on fwa. Annou korijé sé érè-lasa on fwa on fwa. Annou wouvè konprinèt an nou. Dabò pou yonn, annou woumèt an plas tout moun, tout fòs a lasanté, tout travayè médiko-sosyal, pou tout pèp-la pé sa jwenn swen toupatou asi téritwa a bann zil Gwadloup la ki ja an chiklèt. Nou ka woudi ankò, bann zil Gwadloup bizwen tout pèp a'y é tout syans a'y. Pèp Gwadloup bizwen tout ponpyé a'y, tout pwofésyonèl a lasanté i ni. Sé pasyan-la bizwen bon swen tout koté, an tout sitiyasyon. Bann zil Gwadloup bizwen nou. Nou la pou swanyé zòt. Nou ansanm, nou sé yonn a lòt. Annou libéré santé an nou. Ni onlo swanyan ki sinyé sé mo-lasa, ki sé dòktè, ki sé enfimyèz, ki sé tout swanyan, é onlo dòt, a pa swanyan sèlman, sé tout pèp-la ki konsèné. Donk, ni onlo moun ki sinyé. Donk, fò zòt sav kè témwanyaj a zòt, pawòl a zòt, ka pèmèt nou rété doubout, é la jòdla, apati dè jòdla, nou té la pou kouté zòt, é nou ké toujou la pou kouté zòt. Alòs, nou ka ba zòt randévou. Nou pa kay lésé on simenn pasé. Non, non. Nou kay ba zòt randévou. Donk, kouté byen, kouté byen Média 97 Plus. Adan on lòt solèy, lafanmi. Antouka, mèsi a vou, kanmarad, paskè anlo moun, éfèktivman, ki ka suiv média-la, dé kanmarad an nou, mé yo tout ka di Média 971. Omwen, vou, sé lé ra moun ki ka sonjé kè sé 97 Plus, sa fè sipè plézi. Épi, vwala, é jistèman, Sego ka di la puissance. Mèsi, mèsi, Sego. Donk, dikou, mèsi. Épi sa, sé vré kè mésaj-la trè bèl. Nou ka sonjé osi doktè Mona té fè osi sèman d'Hippocrate la, ki té fè an kréyòl osi. Donk, sa osi,